Yoshka gekira ema ono. Tribloa a tregon mon. Emañ mazi ar garter bizmorio e lec'h memañ an ol genkizou. An anket dimezet. Labourat a ran evel implijad e stalioù bras kameioù. A don a ran d'ar ger bemde da eus ur noz d'an diwez atan. Ne vutu l'anket, met evan a ran alkolaou echou. Mon a ran da gousket da uneg ur noz a klask a ran gousket eus ur vez gusto be gusto. Goude bezan evet ur ban elestom, a bezan gret un ugen munuten bennak a streoui a rok mont da gousket, ne meus ket kudennoù da gousket betek ar mintin. Evel ur babik, eti unan neb skuizh da na strons e bet diouz ar mintin. Lâret e oa bet din e oa kuden ebet e pad ma engav medicin diwezan. Di war ben petra emañ en edo gomz. Klask a ran displegan, ez on unan hag a fel dean bevan ur buez sioul kenan. Klask a ran chom et gant tabutal gant den ebet. Gounit pekol a la kafe a c'hanon da chom diun diouz an noz. Evel ze, e welan ar divret yez. A gouzout a ran e ar pez a laka a c'hanon da vez an laouel. Koul skoude, ma vije red din stourm ne golfen ket douz den ebet.